Sigvaldi, hvernig fannst þér leikur ykkar gegn BÍ Bolungar ekki í dag? Mér fannst fyrri hálfleikur ekki byrja nógu vel. Við mættum bara ekki til leiks. En í seinni hálfleik fannst mér við vera miklu skárri og miklu grimmari. Við vorum miklu nær mönnum, byrjuðum að pressa þá upp bara frá fyrstu mínútu í seinni hálfleik. Og það kom alveg kafli í leiknum sem við vorum með að borða með boltann. Við vorum alveg nálægt í að skora þannig, allar einu sinni, tvisvar. Hvernig finnst þér munurinn á fyrstu og annari deild, svona við fyrstu sín? Sko, mér finnst, jú, þetta er alltaf mikill munur að því lítið til að hérna, miklu harðara og sá og hann í dag að okkur var ekki gefin eitt sjans á boltanum og við komum strax maður í þegar við varst komin boltan í lappinu. Næsti leikur, bikarleikur á mánudaginn á móti KF, hverjum hefur búist þér þar? Vonandi bara betri leikur í dag og menn faraði svona aðeins að slakna í kjáttinum. Þannig að hérna séum ekki að fá guður spjöld sér eitthvað sem við eigum ekki að fá guður spjöld sér. Óþála guður spjöld í dag. Hver eru markmið sumarsins? Það er bara að gera eins gott að við getum. Ég er alltaf ekki komin inn að spá. Nú ertu að segja að þú ert hérna í nýju æfingasetti. Ánægð með nýja seti? Þetta er mjög flott. Búningi að það er flottir.